kachekroi tanglo je PGR VGR along kedo atum aphan ke tharle nangji pulo. Laso katharle abang pen writ petition pilo party kethom. Halaso party kethom abang ke bang 22 lapen 74 lapen ke 243. Pangrumpet pen 339 atum Guwahati High Court along single bench lapen division bench pen case pilo. Laso kipi pen aphisi Guwahati High Court abang division bench pen je Principal Secretary eviction order, laso eviction order abang ke suspended lo, je eviction un-e pu. Laso ateng pensi netum aphan nangpulo original documents nangpi nangji, Karbi Anglong Autonomous Council pen notification. Ta netum along ke original documents avedet apotsi, athe government ke original documents pipe pulote lake bhari a-crime. Pine xerox copy pen kipi, pine photostat pen kipi pen ke lake hala law along amatsi do, lake bhari a-crime lo. Lasi netum paribomlo Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini aphansi toilo. Inut ke Doctor Dhorom Sing Teron, inut abang ke Elwin Teron akehai. La banghini aphansi piridamsi Shillong along ta 14 days pedodamlo, original documents longledetlo, lapen ke hu London anta 15 days toilo, je original gazette notification ave longledetlo. Laso longledet ajoine pensi je nelitum ako High Court aphan netum pilongledetlo. Lalo sitame pini kacheperai abang ke sub judice dokok amatsi eviction ta longledetlo. Lasi pini kacheperai abang ke 339 atumsi haladak sub judice dokok apot, bad baki adim abang ke ako notice pinangji. Laso ateng pensi PGR aphan ta notice pipo, lapen VGR atum aphan ta notice pipo. Lasi pen lapen notice kepi pangchengpo. Lake chekroilo. Hini abang ke je netum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ako tarik 4 arni court khulipo apot netum ta ako file thupo. Laso aphi abang ke je alangtum kachesong atum, Litsong Rongphar akehai atum tame, alangtum tame ako dak alangtum ta isi PIL case, alangtum PIL isi a-case alangtum file thupo Guwahati High Court along. Lasi alangtum ne tarik 4 ne, tarik 4 ke kalidetji, alangtum ke tarik 6, 7 tahai. Sa netum abang ke council pen ke tarik 4 pensi file pu pusi ako cherai thulo. Lapen ke PGR VGR along kedo atum aphan trading license ingthan-et nangji pu. Laso abang ke aphrang nelitum ningkan isi aphrangsi nelitum ke ingthan laplo, lapen ke non jongsi nane dolang pulote lata ingthan thupo. Lalo, lapen ke government institution kedo-an tame hala PGR VGR along tame je netum along kapreksi terek pon thupo. Laso 15 days angbong netum longle langpo, nane dak PGR VGR along thana ke state government a-subject, lasi state government APDCL pen thana abang ke latum state government pen cheponpo sita derchetpo, thana abang ke menmen ke un-edetpo. Baki netum 15 days angbong longle ripo, la 15 days angbong longle longtanglo pulote netum tame haladak, ladak office amukha, irrigation office do, school do, Anganwadi center do, lahai tame netum halapu anat katerekji aphan isi abang ke soil conservation alongle Phelangpi along do pulo, lapen isi ke Girl High School alongle do pupo, daksi netum keponji aphan, katerekji aphansi pini cherai ponlo. Lapen ke government land along kedo encroacher amukha kacherai atum longle lahai tame itum je konat anama identified koripo je government alongle kacherai atum aphan netum 15 days angbong pen notice pipo. La notice pi pen alangtum aphan netum tharlepo. Prapjin pen katharle kerai abang ke je nithe notice kepivek nangji, 18(2) Assam Land Act Regulation 1886 ateng pen, 18(2) ateng pensi netum 15 days notice pinangji, laso ateng pensi netum notice abang ke pipo. Lapen prapjin abang ke notice pi-etlo aphrang lahai ilitum lahai alam ke lahai ave ako, lahai chethan chimung me ako abangke dak Bokolia irrigation along abangke netum notice pi-etlo lapen pini cheperailo. Dak ladak ke non Bihu kejut pen, January Bihu kejut pen dak abangke tharle pon-etpo pusi pini cheperailo. La-ansi pini ke kacheperai angthek abangke la-anchotlo. PGR, VGR along kedo atum mo pen nangli pulo longle ka along aprek langsi ponpo pulo. Te laso Bihari atum mada dak Kali ponpe. Kali ke ponpo pu kali. Government institution. Nang kabuji de. Laso Bihari atum aphan abangke Karbi Anglong ke padolonglelo. La kali non abangke laso abang PGR, VGR along kedo government institution pen ethan abangke irrigation office, lapen ke Anganwadi center, lapen ke schools, amkha dak do. Halahai abangke netum dak pen terek ponpo pusi pini abangke cherailo. Ete non abangke hadak abangke haladak la 339 writ petitioner atum aphan ke lake Principal Secretary eviction order apot ladak suspend det amatsi latum aphan ke tharli un-edetlo, lasi bad baki abangke ako notice kepiji aphan PGR notice le belek pipo, lapen VGR notice ta belek pipo. Lake Dongkamukam Revenue Circle lapen ke dak Phuloni Revenue Circle pensi piponpo. Eviction ke nikon apharman lo sir la apor kepiji ke latum? Laheno la non 15 days. 15 days angbong nangtum dak pen cheterek non. Lethe dak ke 18(2) ateng pen rules he. Rules 18(2) ateng pen lake itum 15 days apor pivek nangji. Forest along kedo atum aphan ke lake 30 days pi nangji. Seta la PGR, VGR ba government land, la government hedi, la government alongle along kacherai atum aphan ke lake 15 days angbongsi latum cheterek nangpo. Sir, isi alam hala, nini thom aphrang la Facebook pine along keklang laso PGR pine laso alo pine keklang laso. Aphrang la khajana kepi alo pine pusa am. Hala, lahai ke non ke court si submit poithe mohe ta nangthanlo. Netum government pen kepiji a documents ke lake affidavit abangke. Government pen kepiji laso affidavit along a documents lo. Amukha abangke lake duplicate pilongle, xerox pilongle. Lahai ke pura authentic nangji lapen ke ekdom counter sign do nangji lapen si pilongji. Bopete bhari a crime lo. Netum si chingnangpo lake. Ante pine ke ekdom positive lo la. Positive lo. Lalo lasi nanglitum arjulonglo. Alanglitum abangke 15 days angbongsi ladak eviction ji aphan klemponpo pulo lapen penap pen ladak eviction ji aphan notice piponpo pusi alanglitum pachiniponlo apotsi. Labangke aporsi chinipo alanglitum penap arni kathe-ang pen alanglitum notice paleji ma palele ma lapen koson ma lasi ladak kehai Litsong Rongphar atum ta dolang apot alanglitum aphan arjuponsi. Cholo ma? Nanglitum pini labangso kachingvai abangke. To, pini 29 la Matijong siklo, ningkan 2025. Arnisi 26 arni Guwahati rongsopi along Chief Minister asai hem along, laso a PGR, VGR eviction aphuthak kethom chetongchom, State Government, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen kachesong abangphu bangphi atum pen chetongchom, labangso kachingki along kacheparai ha labangso alamthe, pini puthot ladak Karbi Anglong Autonomous Council patirpi si ladak puthot pini ke hini chetongchomsi pini chingkipon dolo ha ladak kacheparai aphuthak. Lasi pini dak angthek ketheklong abang lahelo, haladak pen ongdung kacheparai alam lake Karbi Anglong arat theklong hurlo, jasemet pet abangke dak Karbi Anglong arlo la sorkar alongle mate government land kedo-an pudamlonang dak Volongkom Aji la irrigation alongle, lapen anparta me Nijang Karbi Anglong soil conservation alongle along kona mana atum haladak aron re pen kedo atum, anparta Kheroni Girls School alongle along, Borbil along, VGR along aron re pen kedo atum aphan abangke tharleji pusi arnisi Chief Minister athengno kachingki ahut ta chekroi sarlo, pen pini dak le thor sitame salam ke pini abangke thirthiplo, non prapjin pen abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council authority pen abangsi non abangke order abangke piphitpo. Laso angbong pen keprapnei abangke lahelo, la PGR arlo, lapen VGR arlo along abang jasemet pet la beha bepar keklem a-license. Halabangso alo abangke lake prapjin pen lake ingthan thaipo. Lake ihum humni mate ningkan phli pho pu alam kalilo. Pini kachekroi abangke la PGR VGR pu along lapen la sorkar alongle along aron ri pen beha bepar keklem an ke lake amut pisi avedetpo. Lapusonsi pini dak pen abangke chekroi ponlo. Lapen haladak ilitum kacheparai un-e alam pen dak puthot pini dak isi ning samuchot alamthe nangklang thu abang lahelo. Non jasemet la prapjin pen abangke laso kachesong kecheng-i ke PGR VGR pu cherap loksi chesong nangchenglo apot. Laso VGR along kedo atum aphan, aron ri pen kedo atum aphan katharleji aphan abangke non notice abangke piphitpo lapen katharleji aphan ke council atum abangke pini nangchekroidunlo. Lapen PGR along sitame alanglitum non phase wise angdeng angdeng lapuson katharle ponji aphan alangtum kroilo sitame non prapjin pen abangke phase one ingdeng isi abang alanglitum katharle ponji aphan abangke alanglitum puthot lo pithupo pusi alanglitum council pen pini chekroilo. Lasi lahai hui helo jasemet itum ning karong alam abangke lapen haladak dolang council pen ha ningkan 1951 aningkan pen district longlok pen aphi ko council longthulo lapen pini arni an council atum amethang lapuson thirklong aron longle aron le punon lapen ilitum election kapedoji aphan aron pale punon, voter list kachelamji aphan aron punon, lapuson aron ke selamle pin. Sike halabang ning duklo sita non council pen kedamtang ningkan 2019 aningkan pen kapinchong pon lapuson kabor-i dolo sita state government alongsi la kachingthang pring. Si nelitum mohet kachingvai along ta pulo labang kachingthang pring abangke lake state government aphan le koi pring chot abang chokche dak pen labangso aron haladak pen prapjin pen puthot nangkroidun thu approval long daphrang nangji pu laso kabor-i sincerely mate aning aklong pen keklem kavedet apotsi lake lapu-an kanglenlo pusi nelitum ahin pen pulo. Sita non abangke time bound, time bound pulo tangte apor ateng pen halabangso aron jasemet pet ke la rules for conducting election mate election kapedoji aphan aron lapen anparta me la longle aron abangke prapjin pen dak council along nangchele thusi laso thirklong aron abang donangpo pusi pini ta puthot chekroi pon thulo. Lasi laso time bound pen nangcheleji pu abangke nelitum ahin pen abangke pini laso amei pen abangke ning the dolo lapen non jasemet laso aphuthak non katarlidun thuji mate kephlung dunji aphan abang nelitum ahin pen abang ta kochesik ta dothulo. Lasi apu non ason kedo-an abangke pu alangli Rongphar sangho pen le pathan pon thulo na. Lasi ladak alangli ta penang anson abangke paklarlo. Laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abangke alangtum sik-etlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke pini si order abang labangke pidetlo pusi non order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang ta haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, haladak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non langnang pulo tangte ladak atum jongsi non langnang hadak la i longle kejoi along sok katiki nok katiki halaso ajoine si dak kedo chot kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso ma lapen anpar dak beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta i longlelo, sok ta i longlelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangdet apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non ko mane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengvak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do. Lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kalima pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo tochok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthedet pu netum abang netum bai chedan lang. Netum chejok lang. Pusi nelitum ahin pen mangsi netum ko-an ma dak Nagaon pen tebok terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, labangke PGR longle chadi pu halaso abangsi jasemet abangke netum ahin pen chejok ponpo lapen haladak PGR along kedo. Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulote hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abang kedo pusi, ya, kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang na kethak dokok. Komane atum abang haladak kedo bom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpi bom atum ta do. Hadak ke, halaso abang jasemet abangke kevang mi lapen kevang barim pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la pu phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along soil conservation alongle, Phelangpi along sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a-list abangke nelitum arnisi nini angbongsi itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen deng ponphitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutje pu asonsi non kevangjilang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheparai arnisi kachingki kepleng petpetlo. Non trading license aputhak punoi pleng petpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangjilang Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government kachingki pado pon thupo, la chingki det aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke niphai 20 arni abangke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang do ponphitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo kecheng ta rat kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng kha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athepi si enlo, Recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar Recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ington ponpo. Lasi kopima pini kacheparai non ateng puloteng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang dolo. Tame laso ning karong abang nangbat muchotlo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame, action abang theklong, hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi, ning duk meme alam punoi, kening arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi do pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mi rat mei pi phapo, haladaksi keme kechok alam abang cheparai lapen dak abang arsik jit isi akenangsot alam abangke kachingki abangke council pen chingkipo, state pen chingkipo lapen det si rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo lapen ning cheparong nangpo puta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso pen anpar abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak mondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam jongsi man mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint aphi noi, arnisi pen amosi sakuri kangthan-i lak suspension ta kali, direct dismiss si klem pon-i. Labangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulotangte halaso abang anuttin nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complaint pi noi, labangke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame, badu noi, circle office along keklem asai kibane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem kachonghu do pu labang ta arnisi vet abangsi labangke dismiss ponpo lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum asi rat pen kachesong abang padobon lasi halaso alam rai abangke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abangke rat aphan pachinilo, ning cheparong nai, cheparong rel ha ke mo apor si thanpo lasi kachingki jutjelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki jutpon lapen det si puthot angdeng pidengpon tame isi abang ning arong meme abangke laso kachesong pen pini itum akorte thinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachepi, hala abang na ning duklo, kevangjilang apor abang lapuson abang, badu noi, lason abang avedet nang hala abang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abangke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri, ning isipet kedo halaso abangke kachingri angthek abangke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo, Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentu near nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphan nangkephlak, nangkeber halaso abangke Assam asor abangke pini ke netum chokchedetlo, Karbi akhei aphan ke lake, Karbi Anglong akesung ke lake Assam akesung, Karbi amekri, Karbi avi, Karbi akesung ke lake netum akesung pu halaso abang ta nang pini laso nangkachesong nangkarjap abangke pini halaso angdeng ta chetheklongpo. Lasi kachesong karjap ale ke lahelo, lapen kevangjilang kopima halason thotsi pini non kedo-an arat ta aphongtin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo hala abang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjaprep nangpo. Anuttin ta kevangjilang apor ta halasi dambomlo, hala helo John marli atum.